Jadi, nyan ban kuota tujuan tabeuet, udeb geupeugét lé Allah siat lam bumoe. Siuroe simalam lam bumoe 24 jeuem. Na udeb padum-padum thon. Bila geutanyoe tapeubuet lagée geuyue lé Allah, peue atra imbalan jih? Akan geubi syeuruga nyang udeb keukal abadan abadi seulama-lama, hana maté-maté lé. Bila geutanyoe udeb nyoe han tatem peuguna bak geuyue lé Allah, akan geupeugét kon lé keu manusia, geutot lom, han geuboh lé keu manusia, han jeuet lé keu rupa manusia. Peunyesalan abadan abadi. Kan peue tujuan beuet? Nyan. Di syaitan jijak peungeut bak até teuh. Karena syaitan taulang, pakriban musoh geutanyoe ngon Iblih ngon syaitan. Saboh watée nyan, mangat tateupeue, tabeuet nyoe mangat tateupeue asoe Quran, peue atra geubah lam Quran. Saboh watée Allah Taala neunyatakan bak malaikat, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Hai malaikat, Lôn akan Lôn peugét sidroe khalifah bumoe, yakni Adam atau manusia. Allah Taala geunyatakan bak malaikat, "Lôn akan Lôn cipta sidroe khalifah bumoe, yakni Adam atau geutanyoe manusia." Geuseuôt malaikat, "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Ya Allah, ék na neujak peugét Adam keu khalifah bumoe, keu atau manusia keu khalifah bumoe? Jipajoh makanan, jigrôp-grôp, jitoh ék, jipake, jimeucang. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kamoe, ya Allah, meunyoe jeuet keu khalifah bumoe, hana meu-éh-éh. Ék meuibadat sabe, hana pajoh makanan, hana jieb minuman. Neujak peugét Adam nyoe keu khalifah bumoe manusia, dong pake ka jeuet teuh. Jadi, peue atra geupeugah lé Allah, peue atra geupeugah lé malaikat, neupeugét kamoe mantong keu khalifah bumoe. Kamoe ék meuibadat uroe malam, hana teungeut, hana pajoh makanan, hana payah seumatok, hana payah jak u blang. Neukheun lé Allah, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Neupeugah lé Allah, "Lôn teupeue nyang hana tateupeue lé gata, hai malaikat. Lôn teupeue nyang hana tateupeue lé gata." Ka bak masa nyan, meunyoe gata hana harok keu khalifah bumoe, lôn bi cit. Nyan, kareuna ka peumintaan. Lheueh nyan, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha, tsumma 'aradahum 'alal malaikah." Allah Taala geuajar Adam sigala nyang tapeubuet jinoe. Kanot, beulangöng, aweuek, reungkan, bajée, kupiah, sigala-gala geuboh nan dan peue maksud. "Tsumma 'aradahum 'alal malaikah." Keumudian geujok beunda nyan bak malaikat. Geupeugah lé Allah, "Hai malaikat, ci tapeugah nan dan peue manfaat, peue maksud." Malaikat ban ka geutuwoh salah, geusurot, "Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana." Maha suci Droeneuh, ya Allah, hana iéleumé kamoe, keucuali nyang Droeneuh ka neupeurunoe kamoe, nyan nyang na kamoe teupeue, hana kamoe teupeue. Qalu subhanaka, maha suci Droeneuh, la ilma lana, hana iéleumé bagi kamoe, illa ma 'allamtana, keucuali peue nyang ka Droeneuh peurunoe kamoe. Innaka antal alimul hakim, karena Droen nyang bijaksana. Nyan, sifeuet malaikat watée ka geuteupeue salah, mengaku salah, geulakée istighfar, geulakée amphon. "Ya Adamu, anbi'hum bi asma'ihim," peugah lé Allah, "Hai Adam, ci peurunoe malaikat sigoe." Nabi Adam peurunoe teuk, "Nyoe silop, nyoe sipatu, nyoe kanot, nyoe beulangong, tujuan kanot tatagon bu, tujuan sipat nyoe, tujuan kanot, beulangong tatagon kuah, lheueh nyan tapajoh, lheueh tapajoh, na teubiet geunteut, na geunteut rayeuk, na geunteut ubeut," sigala-gala geupeurunoe. Ka geutahe malaikat, malaikat hana geusôk sipatu, hana geupajoh bu, hana geusôk bajée. Beubeda ngon tanyoe. Nyan. Abéh geuatô, "Summa aradhu 'alal malaikati." Summa ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, watée ka lheueh geubri na beunda nyang tanyoe pakék geupeubeuet malaikat. Ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, qala alam aqul lakum, kan ka lôn peugah, hai malaikat, nyang gata hana tateupeue atra nyang ka lôn teupeue. Wa iz qulna lil malaikah usjudu li Adam. Nyoe takheun langsung, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Kamoe kheun bak malaikat. "Wa iz qulna lil malaikati usjudu li Adam." Hai malaikat, sujud gata bak Adam. Fasajadu, maka sujud, phon that sujud Jibril. Keudua Mikail, keulhée Israfil, keupeuet Izrail. Lheueh nyan barô malaikat laén. Nyan. Peue sabab sujud malaikat keupada Adam? Karena peue? Karena na iéleumé. Padahai malaikat cuma meureutôh ribée thon ka lheueh geupeuet awai. Tapi, iéleumé bak nyan nyang neugeuboh bak manusia hana iéleumé bak malaikat. Maka, Allah Taala geupeurintah sujud bak Adam. Peue sabab? Nabi Adam na iéleumé. Meunyoe meunan na peunteng iéleumé? Nya, meumalaikat payah sujud bak Adam karena na iéleumé. Teuma meunyoe hana tatem beuet, hana iéleumé, jeuet cit geutanyoe watée khanduri, jeuet keu apa? Hah? Kamoe apa meujak seumayang nyan sie bak droe-droe nyan. Peue tajaga sie, jaga asée bék pajoh. Yo jaga asée bak tanyoe. Beu beuet. Nya. Maka sujud mandum wina malaikat. Duna sujud 100 thon. Fasajadu illa Iblis, keucuali nyang han tem sujud soe? Iblis. Nya. Nyang laén bandum sujud bak malaikat, keu Adam, keu geutanyoe manusia. Illa Iblis, keucuali nyang han tem sujud sidroe Iblis. Aba, enggan jih, wastakbara, teukabur Iblis. Wa kana minal kafirin, jih nyang kafé keu Allah, nyang ingkar peurintah Allah. Hai patéh. Nyan ban akibat meunyoe ban ingkar peurintah Allah, akan geuseukur lé Allah. Peue sabab binasa Iblis? Karena jih han tem peubuet lagée geuyue lé Allah. Nya. Neupeugah lé Allah, "Hai Iblis, pakon han katem patéh peurintah Lôn?" "Ya Allah, Manusia jeuet bak lidah bak tanoh. Lôn neupeugét bak apui, sagat apui ngon tanoh, ya Allah. Nya, jimeudebat ngon Allah, "Hai Iblih, meunyoe han ka patéh lôn lagée lôn peugah, murka, murka, murka keudeh lé, nibak teungét gob meungkok." Nya. Sehingga ban 100 thon barô geuyue beudôh malaikat. Watée ka geubeudôh malaikat, murka Iblis. Malaikat sujud nyang peurtama patéh peurintah. Kareuna gata hana murka, ka seulamat, geusujud sigoe teuk kareuna syukur peurintah, kareuna sujud syukur nikmat Allah hana murka. Ya, meunyoe meunan pat asa dua boh sujud seumayang? Bak malaikat. Teupat han tem sujud nyoe bak Iblis. Nya, asal pusaka bak malaikat tem sujud. Ureuëng han tem sujud seumayang bak Iblis. Nyan, bah han tatem beuet, han tatem seumayang, han tatem nyang ka cok pusaka bak Iblis, tamong nuraka. Kemudian malaikat ka bebas, lheueh geusujud na dua, Iblis ka murka. Iblis, meunyoe malaikat meurasa salah, geutaubat. Iblis, wab murka nyoe jitamah-tamah. "Ya Allah, lôn murka wab si Adam. Ya. Neubi beupanyang umu lôn, lôn daya cucoe Adam, beu-ék kupeungeut jih." Nyan Iblis jimeudoa bak Allah, nyan na. Watée jih ka murka, "Ya Allah, neubi beujeuet lôn peungeut sigala hal jih, sigala buet nyang peubuet lé manusia, beujeuet lôn jampu tangan." Boh pajoh makanan, boh jieb minuman, nyan beujeuet kupeungeut jih. Hai kiban peungeut, beurôh tapajoh seucara hareuem mangat tamong nuraka. Nah, teuma meunyoe hana pakat beuet, nyan keuh meunan roh. Meunyoe ka tapakat beuet, tamita teuk kiban nyang haleue, bék beubahaya singoh. Ya. Jadi, nyoe meunan lé Iblis masa nyan jilakée lom bak Allah. Kiban doa Iblis? Nah. Wa la'anahullah, geulaknat lé Allah. Watée kheun, "Wa qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruda." Ya Allah, beujeuet kupeungeut manusia bubena buet, beujeuet lôn jampu tangan lé lôn. Beujeuet kujampu tangan lé kèe. Lheueh nyan jipeugah lom, jimeulakée bak Allah, "Wa la udhillannahum, wa la umanniyannahum, wa la amurannahum, fala yubattikunna adhanal an'am, wa la amurannahum." Nyan. Ya Allah, wa la udhillannahum, beujeuet kupeusikat manusia lé kèe. Ubena aneuk Adam nyoe, beuna beujeuet kupeungeut lé awak kèe mandum. Wa la udhillannahum, beujeuet kupeusisat jih. Wa la umanniyannahum, beujeuet kusah macam-macam bak até jih. Wa la amurannahum, beujeuet kupeurintah, peucang kèe awak kèe peurintah bri patéh. Fala yubattikunna azanal an'am. Beujeuet manusia kupeujeuet kulat geulinyueng beulatang. Wala amurannahum, beujeuet kupeurintah lé awak kèe sigar kiban nyang kèe peurintah meunan patéh. Nyan doa Iblih watèe ka lheueh murka jilakèe bak Allah. Bak geutanyoe beujeuet jitipèk geulinyueng manusia, nyoe beujeuet jitipèk geulinyueng binatang. Kiban cara ureueng nyang ka jitipèk geulinyueng binatang? Nyan, teuh seupôt tajak bak keudè-keudè takalon. Nyan. Takalon meunyoe tajak u Panton teutôp keudè. Nyan gohlom seumeugréb ka teutôp. Tajak seubahagian teumpat hana teutôp. Watèe hayya 'alas shalah, takalon di leumo watèe takheun hayya 'alas shalah, na ideungoe azan geutanyoe? Na. Na jak seumayang? Takalon kaméng, watèe hayya 'alas shalah peubuet jih jimeurot. Na jak seumayang? Nyan kheueh ban hana tapakat beuet jitipèk geulinyueng beulatang. Lagèe beulatang jideungoe azan hana jak seumayang, nyan kheueh geulinyueng geutanyoe ka keuneuk jitipèk lé syaitan geulinyueng beulatang. Ka keumeurot jih mantong. Meunyoe ka tapakat beuet, na jadèh na meunan? Hana. Jeuet di syaitan nyang gunci beubèk pakat beuet sagai, mangat jeuet peungeuet-peungeuet teuh. Meunyoe ka lheueh tabeuet, nyoe meunoe syaitan jipeungeuet geutanyoe. Jiboh geulinyueng beulatang ban hana tabeuet, hana tateupeue faedah seumayang nyan, beuhe tatinggai. Ban tateupeue faedah, han tajeuet tinggai lé seumayang nyan. Nyan faedah beuet. Meunyoe nan, wab tabeuet nyoe hana jeuet lé keu jitipèk geulinyueng beulatang. Hayya 'alas shalah. Bruh tabeudôh, tajak tueng uduk, tajak seumayang. Teuma nyoe hana tapakat beuet, lagèe beulatang deungoe azan cit. Hana jak rasa, hana jak seumayang. Gara-gara hana tatem, gara-gara han tatem beuet. Nyan, jeuet ban han tatem beuet, hi manusia. Tapi, ka jeuet keu awak bui singoh di uroe kiamat. Pakriban kon awak bui? Nyoe di manusia, nyoe di bui, ijak bak sawét, ijak bak padé, jipajoh saboh pruet. Meunyoe jeuet keu manusia, kon saboh pruet meuton ipajoh. Soe göt buat meulubui ngon manusia nyan? Ngon ureueng hana beuet? Ha? Han jeuet keu göt. Peue göt ureueng hana beuet? Soe beubahaya? Bahaya hana beuet. Nya, jeuet di syaitan dikri keunoe bèk tabeuet. Mangat jeuet jilhat geulinyueng binatang, geulinyueng leumo, geulinyueng keubeue, geulinyueng gajah. Nya. Nya. Nyan dicong bak mamplam nyan peue atra na? Ha? Peue atra? Seumalu. Meunyoe uroe jih nyan ka abéh saleuem. Meunyoe bak mamplam atawa bak kayèe laén, dicong bak mamplam nyan ka iduek seumalu. Bak, bak mamplam, boh, boh seumalu, ôn, ôn seumalu. Nya. Meunan kheueh geutanyoe hana pakat beuet lagèe iduek syaitan ateueh lagèe iduek seumalu icong bak mamplam. Hi, hi manusia gaki dua. Tapi brok nibak brok bui. Dibui tamong lampôh geutanyoe teungoh malam, pajoh saboh pruet jitamong nyan dua gaki nyan, trok cah unyah jih pajoh. Ya. Jeuet ban tabeuet lagée bak mamplam ka tacok bak seumalu lôn jih nyan cukôp le seumalu ka pakat cot ka na. Nyoe ka keuneuk timoh lom, cot lom. Meunyoe seumalu nyan dicong mamplam ka na atawa dicong kayée laén, bak mamplam, boh seumalu, ôn seumalu, nyan keuh manusia nyang hana tabeuet, hi manusia. Tapi, nyan keuh meunan syaitan, di ateueh tuboh tanyoe lagée kuasa tuboh tanyoe lé syaitan lagée bak seumalu jikuasa bak mamplam atawa kayée laén. Ban tapudeb seumalu nyan na boh lam mamplam, ban han tabeuet, tajeuet peubuet sigala nyang salah, hana tateupeue bahaya nyang ban peungeut lé syaitan. Nyan.